buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo mienh muoz mingh haaix norm dorngx, mingh haaix lauh zoux nyungc gong. Deix biauv-gauh, norm ziu. Caux orv miev caux ndau wuov, caux maiv zuqc, lai gaam, guanh zienh, caux hlauv. Buangh mbuo mienh muoz-doic oc, mbuo mienh muoz-doic nyei biauv maaih hlauv nyei, zuangx hlauv maiv zuangx. Yie mbuo naaiv yie mbuo zuangx duqv zungh, zuangx duqv i qiex zungh nor, maaih deix yiem ndau qaqv. Maiv zuangx daaih maiv gaengh naaic hlo. Naaiv oc. Naaiv lorqc. Mv zuqc hlauv cuotv mbaeqc daaih zungv hlang nzengc nyei, kuv benx hlauv nzengc nyei. Naaiv mangc deix dien yie mbuo naaiv laangz gaax. Ih zanc naaiv ndau wuov biouv, biouv caux biauv-gauh hlang daaih, ninh cuotv normh daaih torngv nzengc naaiv laangz mangc mv nangc buatc biauv aqv orqc. Mv nangc buatc nzueic aqv. Naaiv buangh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh hlauv normh. Mv diuh se hlauv normh orqc, mv deix hlauv. Naaiv ninh nongc zoux ndie honv haic. Yie oix gorngv daaih liouh zengv naaiv, an zengv dapv zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo liemh nzoih haaix dauh qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo mangc naaiv YouTube mbuo mingh lorz orqc. Nzunc baav dongh diuh hlauv normh naaiv maaih camv mienh, camv mienh muoz zungv hiuv duqv aqv. Maaih camv mienh hiuv duqv ninh nongc zoux haaix nyungc ndie. Hnangv nor mbuo mienh muoz hiuv duqv nor mbuo aengx liemh nzoih mbuo mangc gaax dongh yie gorngv daaih zeiz mv zeiz oc. Naaiv dongh diuh hlauv nyei hlauv normh oc. Hlauv normh se gan zengv gan ziqc zei ndau wuov theo zengv Đông y nor ninh mbuo heuc zoux juqv nziepv. Juqv nziepv se naaiv hlauv normh oc. Naaiv gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih haaix dauh mv gaengh hiuv duqv nyei nor mbuo mangc norm video. Dongh mv diuh hlauv nyei hlauv normh se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie zorc duqv baengc la'sic henv. Camv buonc se ninh mbuo zorqv, mbuo gaeqv naaiv hlauv normh daaih mbuo buov wuom, buov wuom daaih hopv. Naaiv fai se mbuo aengx zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih mbuo guai buov wuom hnangv diuh aqv. Hlauv normh se camv buonc mbuo zoux ndie se buov wuom daaih hopv hnangv oc. Naaiv dongh diuh hlauv normh naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo, yie gorngv taux hlauv nor mbuo haaix dauh zungv hiuv duqv orqc. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fungc nor heuc yie mbuo, yie mbuo heuc zoux hlauv. Hlauv naaiv oc, hlauv hnitv naaiv yie bieqc zingx sic aqv orqc. Se yie oix gorngv deix dien naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh hlauv normh. Da'yietv nyei, ninh nongc zoux ndie mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa, butv haa daaih mbuo gorm, mbuo zungv dorh mv diuh daaih hopv, ninh zungv longc la'sic siepv dongh mv diuh naaiv. Mbuo butv haa gorm, se dorh hlauv normh daaih buov wuom hopv. Aengx da'nyeic nyei, mbuo haaix dauh nyei gu'nguaaz, haaix dauh nyei fu'jueiv, mbuo butv baengc, mienh gorngv butv baengc ciou, mbuo butv baengc ciou wuov, se mbuo guai gaeqv naaiv hlauv normh oc. Maaih camv mienh hiuv duqv, guonv aengx maaih camv mienh guai maiv hiuv duqv nongc. Naaiv yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh hlauv naaiv. Se haaix dauh gu'nguaaz a'kangv butv baengc ciou se mbuo se dorh mv diuh daaih mbuo gaeqv naaiv daaih buov wuom daaih bun ninh hopv. Mbuo liemh nzoih mbuo jangx nongx oc. Aengx caux zengv haaix dauh gu'nguaaz ninh sin cuotv saqv, mbuo ganh ziex zei waac se heuc gorngv bệnh sởi nor wuov oc. Se haaix dauh nyei gu'nguaaz cuotv saqv mbuo zungv dorh mv diuh daaih mbuo buov wuom hopv, fai se mbuo buov wuom daaih nor tengx ninh nzauh sin. Naaiv dongh mv diuh hlauv normh naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mbuo muangx zien deix. Aengx caux zengv da'feix nyei, se haaix dauh mienh muoz butv haa, butv haa cunh, butv haa cunh, se mbuo zungv gaeqv nongc ninh nyei naaiv normh daaih. Mbuo nongc ninh nyei normh, buov wuom daaih aengx zorpc zengv ndau wuov mbuo nyei sung, mbuo nyei sung mbiaatc mbiaatc wuov. Sung se mbuo nyinz muonc daaih zorqv ninh nyei wuom daaih zorpc zengv naaiv hlauv wuom, naaiv hlauv normh nyei wuom. Mbuo hopv, ninh zungv camv-buonc a'kangv ninh nongx. Aengx gorngv yietc diuh nyei, se dongh mbuo nyei ndau wuov yie mbiou, mbuo nyei yie mbiou mbuo mun, mbuo zungv dorh diuh daaih hopv oc. Naaiv dongh diuh hlauv naaiv, mienh gorngv yie mbiou mun wuov oc. Mbuo yietc kaaix mbuo liemh nzoih mbuo ziangx nongx deix. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh nyei dongh diuh hlauv naaiv, diuh hlauv ninh nyei normh wuov oc. Naaiv yie oix gorngv taux ninh nyei normh. Aengx cuotv liuz ninh wuov ndau mv buov hlauv nor se ninh gu'nyuoz ninh maaih deix fim baeqv baeqc wuov deix zungv zoux ndie, guonv deix nor se zoqc hnangv oc. Camv-buonc yie oix gorngv taux naaiv hlauv normh, gorngv taux hlauv normh daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Aengx yietc diuh, mv diuh hlauv normh ninh zoux duqv ndie nyei nor se mbuo mienh muoz haaix dauh nyei nzuqc baengx, mbuo haaix dauh nyei nzuqc baengx, mbuo nzuqc baengx huv wuov, nzuqc baengx peux, nzuqc baengx mun, nzuqc baengx huv, se mbuo zungv gaeqv mv diuh daaih zoux ndie la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh, yie oix gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz haaix dauh mv diuh ndau wuov hlauv normh se haaix dauh mienh muoz mbuo mingh bungx yiez, mienh gorngv heuc zaiv buoz oc. Mbuo mingh bungx yiez a'loc cuotv nziaamv, bungx yiez maaih nziaamv gan zeiv cuotv, se mbuo se gaeqv mv diuh daaih, gaeqv diuh hlauv normh, zorpc zengv ndau wuov, wuov diuh dongh nyeic hnoi yie maaih norm video yie ziux nongc ninh nzungh wuov, dongh wuov diuh nqaang wuov oc, nqaang nzungh wuov. Wuov diuh nqaang nzungh zorpc zengv naaiv hlauv normh, mbuo buov wuom daaih, mbuo buov wuom daaih hopv se ninh zorc duqv naaic norm baengc mbuo mingh bungx yiez cuotv nziaamv wuov oc. Dongh naaiv hlauv normh naaiv. Nzunc baav yie gorngv daaih mbuo mienh muoz mbuo horpc aengx maaih deix nongc jiex nor mbuo zungv sienx nyei oc. Guonv maiv gaengh nongc jiex wuov deix nor yie gorngv daaih nor mbuo horpc mienh muoz mbuo aengx maiv sienx. Yie zungv huaang daaih se maaih camv mienh muoz mbuo maiv sienx yie gorngv daaih nor se mbuo mienh muoz mbuo maiv sienx mbuo gunv faaux guaix mangc, faaux internet, faaux computer mingh mbuo sotv gaax oc, mbuo lorz gaax dongh mv diuh hlauv normh se ninh se zoux duqv nyungc ndie. Yie gorngv daaih se ninh zien mv zien nor se mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv yie gorngv daaih yie yaac mv duqv haaix nyungc, guonv yie oix liouh daaih, yie oix gorngv daaih liouh daaih an zengv naaiv, an zengv naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih haaix dauh gorngv taux qiemx zuqc nongc nyei, mbuo maaih deix baengc mbuo nyei biauv guei aengx maaih nyei nor mbuo gaeqv daaih mbuo seix gaax oc. Yietc dauh mienh nyei, yietc dauh mienh muoz nyei buonv-sin ninh maaih yietc nyungc, maaih ca'lengc. Nzunc baav mv dauh hopv mv deix ndie ninh horpc nyei. Guonv dongh wuov dauh aengx hopv mv deix ndie ninh aengx hopv maiv horpc, zorc maiv duqv mv diuh baengc. Se yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz dauh za'gengh buatc nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liouh daaih mbuo nongc oc. A'cangv gorngv gormx maiv gaengh cuotv, dongh mv diuh hlauv normh nyei aengx maaih yietc diuh ninh zorc duqv baengc. Naaiv yietc nyungc baengc ninh zorc duqv se dongh mbuo haaix dauh mbuo nyei naaiv gu'nyuoz hnyouv wuov diuh wuov norm piem, piem mun, piem mun mbuo zungv dorh mv diuh daaih mbuo zoux duqv ndie la'sic henv. Dorh diuh hlauv normh oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv nongx. Beiv duqv meih mbuo nyei dorngx nzunc baav nziex maiv zeiz heuc zoux hlauv oc. Nor se yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux hlauv nor se yie mbuo yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv se hlauv oc mbuo mienh muoz oc. Naaiv faix hnangv, ninh maiv gaengh hlo. Gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Gorngv taux aengx haaix dauh mbuo mv deix ndie nor se camv-buonc, mbuo nyei Iu-Mienh nyei ndie oc, camv-buonc nor mienh lunx mienh nor se mv hiuv duqv aqv, maiv haih nongc maiv hiuv duqv nongc aqv. Mv gunv se dongh ndau mbuo mienh gox mienh wuov deix, mienh gox mienh wuov baan nor, mbuo zungv lauh aqv oc, mbuo zungv haih nongc, maaih deix zungv haih nongc camv aqv nor. Yie gorngv daaih a'cangv wuov deix wuov, nzunc baav gorngv daaih aengx maiv gaengh gaux nor, mbuo liemh nzoih mienh gox mienh wuov deix wuov mbuo kuv nongc ziex dongh mv diuh hlauv, mv diuh hlauv normh aqv. Ninh zoux haaix nyungc haaix nyungc ndie nor se mbuo liemh nzoih mienh gox mienh mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo fu'jueiv yie mbuo aengx hiuv duqv camv deix cuotv liuz yie gorngv wuov deix baengc wuov. Nor mbuo mienh gox mienh maaih deix yaac nongc ziex oc, maaih deix maiv gaengh nongc ziex nor yie oix gorngv taux mbuo mienh gox mienh haaix dauh nongc ziex nyei, zorc duqv haaix nyungc baengc nor mbuo liemh nzaih mbuo aengx fiev diqv dien nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo yietc kaaix hiuv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic la'sic camv aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz za'gengh buatc norm video ninh zungv nongc duqv zuqc nyei. Ninh nongc duqv zuqc, ei duqv zuqc baengc nyei. Dongh yie gorngv daaih mv naaiv maaih jaax zinh nyei nor mbuo liemh nzaih mienh muoz mbuo tengx yie like zengv, tengx yie share daaih bun yietc kaaix mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh gorngv zunh, fai se bun yietc kaaix mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv daaih mbuo nongc mv diuh ndie orqc. Mbuo nyei biauv mbuo maaih nyei nor mbuo mv zuqc cuotv zinh, mv zuqc cuotv nyaanh mingh maaiz ndie nor se zungv, ninh zungv la'sic yaauc, yie zungv la'sic nquin hei. Se yie oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh buatc liuz norm video, buatc norm maaih norm video yie zoux daaih maaih jaax zinh nyei nor mbuo tengx yie like zengv, tengx yie share, tengx yie chia sẻ orqc, tengx yie share daaih bun yietc kaaix mienh muoz hiuv duqv dongh mv diuh hlauv naaiv, mv diuh hlauv-normh naaiv ninh maaih, ninh zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc nor yie oix bun mbuo mienh muoz yietc kaaix yietc zuangx mienh muoz tong lungh ndiev mbuo hiuv duqv orqc, hiuv duqv nongc mv diuh hlauv-normh daaih zoux ndie. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic la'sic camv. Dongh norm video taux naaiv zungv liuz aqv. Yietc nzunc aengx laengz zingh mbuo mienh muoz doic daaih mangc norm video. Buangh mbuo mienh muoz doic yiem da'nyeic norm video. Laengz zingh camv.